Ang What? babaan ginbayaan kay man tama bigka diwalwalan adlaw-adlaw may gakadlaw maritis nga bantay sa iya magtan-aw pero nga akong sa kagabihon siya ang malong batian ko sa mga maritis magpulong-pulong sila tanan ang nakibot sa likod ara kana ano pag inabulat yung gala-gala may higit siya nga ba't mo sabay tira sa ulo nyo bahala na mabuklan ka mo siya ang tubig ko nyo gasinggit pa inaway sabay sulod man sa iya balay nakainom lang siya gamay nag-isugan si iyay pero ang ending niya gali mapakuha